Evet arkadaşlar, şimdi C Sharp'la bir hesap makinesi oluşturacağız. Yeni projeyi oluştur dedim. Alt taraflardan C Sharp'ın form uygulaması. Bunu seçtik, sonraki dedik. Hesap makinesi diyorum. Oluştur dedim. Projeyi oluşturuyor. Formumuz geldi. Sol tarafta text box yazıyorum. 3 tane text box ekleyeceğim. Bunun isimlerini sonradan değiştirebiliriz. Sonra buraya label ekliyorum. 3 tane. Taşıyabilirsem şuradan label 2, şuradan label 1. Şunun ismini sayı 1 yapıyorum. Şunun ismini sayı 2. Şuna da sonuç yazdık. Şuradan buton ekleyeceğim. 2, 3, 4, 5 tane. Şuradan 4. Taşıyamadım. Şimdi bunun adı toplu olsun. Topla. Şu. Çıkar. Şu. Çarp. Şu da böyle olsun. Buna da temizle diyelim. Temizle. Tamamdır. Şimdi bu label'ların ismini text box'ların ismini değiştireceğim. Şu txt'te sayı 1 olsun. Şu da txt'te sayı 2. Tamamdır. Şu da txt'te sonuç olsun. Şimdi toplama kısmına geldik. Burada int sayı 1 eşittir convert nokta to int 32 parantez açtık. Txt'te sayı 1 artı txt'te sayı 2 nokta
şekilde değil. Önce burada tanımlama yapıyoruz. Int değerini buraya aktaracağız. Toplama işlemini daha sonra yapıyoruz. Sayı 1 nokta text diyoruz. Parantezi kapattım. Noktalı virgülü koydum. Int sayı 2 eşittir convert nokta toString txt'e sayı 2 nokta text dedim. Sonra burada txt sonuç ekranına nokta text dedik. Eşittir convert nokta toString olacak. Şöyle. Şimdi sayı 1 ile sayı 2'yi toplayabilirim. Sonra noktalı virgül kaydet. Şimdi çalışıyor mu bakalım. Formu başlat bakalım. Şu an derliyor. Çalıştıracak. Sayı 1 12, sayı 2 2 yapalım, topla dedik. Sonucumuz 14 burada çıktı. Diğerlerinde de aynı şekilde yapacağız. Şu çıkar kısmına çift tıkladım. Şunu komple alalım. Şuraya yapıştıralım. Burada sadece eksi işaretini koyuyoruz. Sonra form kısmına çarpma işaretine giriyoruz burada. Yapıştır dedim. Buradan çarpma işareti koydum. Sonra form kısmına geldim yine. Böl dedim. Ctrl+V dedim. Bölme işaretini koyuyorum. Sonra işlemler şu anda yapılıyor. Bu temizleme kısmında da şöyle olacak. Şu txt sonucunu şuraya yapıştırdım. Şurası da temizlemede şöyle olsun. Şöyle yapabiliriz. Form 1'e geldim. Yine çalıştıralım. Derliyor şu anda. Form açıldı. 12 dedim. 3 dedim. Topladım. 15 çıktı. Çarptım. 36 çıktı. Çıkardım. 9. Böldüm 4. Temizle dediğimde de sonuç kısmı temizlenmiş oldu. Bunun şurasından temizleme kısmını da yapalım. Temizleye bastığımızda sayı txt sayı 1 nokta text eşittir tırnak içinde boşluk. Şöyle yapacağım. Bunun için sayı 2'yi de yapalım. Sayı 2'yi de yaptık mı şu anda çalıştırabiliriz. Yine 23 yapalım ya da 20 yapalım. 4 dedik, topladık 24, çıkardık 16, çarptık 80, böldük 5. Hepsini temizledik mi de bu şekilde hesap makinemiz oldu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.